Ini ada pesanan. Kalian kalau mau beli langsung aja ya, cek Instagramnya _princess.slime_ lagi. Oke, terus kalian kasih sabun. Ini pesanan ya, teman-teman. Kita bersihin wadahnya dulu. Kayaknya dia guys, ini itu kayaknya agak keras, cuman bisa dibenerin karena ini kurang. Jadi aku nanti mau bikin lagi ya. Pokoknya nanti nonton terus ya FarratubeHD. See you guys next time. Bye.